Et après, on ne dira pas vraiment coupure. On passe au monologue de Gertrude qui annonce la mort d'Ophélie. Acte 4, scène 7. Voilà. Je joue Hamlet. Et je joue Gertrude. Et Clément joue Claudius. Voilà. Restez dans le carré. Ok. Mère! Il vient. Surtout, ne le ménagez pas. Dites-lui que ses incartades ont dépassé toute mesure et qu'entre lui et un grand courroux, votre grâce s'était imposée. Mère! Vous avez ma parole, n'ayez crainte. Retirez-vous, je l'entends qui vient. Mère! Eh bien, mère, qu'y a-t-il? Hamlet, tu as gravement offensé ton père. Mère, vous avez gravement offensé mon père. Allons, allons. Tu réponds comme un fou. Allez, allez, vous questionnez comme une dévergondée. Comment? Que dis-tu? Eh bien, que me voulez-vous? Mais oubliez-vous qui je suis? Oh non, pas la Sainte Croix. Vous êtes la reine. Du frère de votre mari, vous êtes la femme, et à mon grand regret, vous êtes ma mère. Je vais t'opposer quelqu'un qui saura bien te parler. Non. Non! Asseyez-vous! Vous ne bougerez que je n'ai présenté à vos yeux un miroir où vous pourrez plonger jusqu'au fond de vous. Mais que fais-tu? Tu ne vas pas me tuer! Au secours, au secours! Un secours, un secours! Tiens, un rat! Mort! Un biscache, il est mort! Malheur à moi, qu'as-tu fait? Et je ne sais. C'est le roi! Qu'est-ce fou, quel acte sanglant! Sanglant, ma chère mère, presque aussi noir que de tuer un roi et d'épouser son frère. De tuer un roi? Oui, madame, c'est bien ce que j'ai dit. Adieu, pauvre imbécile, étourdi, indiscret. Je t'ai pris pour ton maître, subis ton sort. Tu vois qu'il est trop dangereux d'être zélé. Cessez de vous tordre les mains. Asseyez-vous. Taisez-vous que je vous torde le cœur, car j'y parviendrai s'il est d'une matière un peu malléable et qui n'est pas devenue dans la pratique du crime, du bronze cuirassé contre tout témoin. Hamlet, qu'ai-je fait pour que tu oses me crier des mots si durs? Ah, un acte tel qui souille de la pudeur, la rougeur aimable, taxe d'hypocrisie la vertu, arrache la rose du tendre front d'un innocent amour et y imprime son fer. C'est un acte qui fait du vœu nuptial le même mensonge qu'un serment de joueur et qui arrache à ce contrat son âme et fait de la religion un vain bruit de mots. On rougit la face du ciel et même cette masse impassible, la lune, le visage enflammé comme à la veille du jugement, les malades de dégoût. Mais quel est cet acte qui tonne et qui rugit dans ce prologue? Regardez ce portrait, puis celui-ci. Il représente deux frères. Et voyez quelle grâce était sur ce front. Les boucles d'Hyperion, de Jupiter le front, de Mars, cet œil qui commande et qui menace. La prestance de Mercure, le messager, quand il se pose sur une cime qui traîne le ciel. En vérité, ce fut un allège. Une forme où chaque dieu semblait apposer sa marque pour faire à l'univers la promesse d'un homme. Ce fut votre mari. Maintenant, regardez l'autre, votre nouveau mari, l'épigermé qui a gâté le bon grain. Êtes-vous aveugle pour ainsi délaisser la superbe montagne et paître dans le marais? Êtes-vous aveugle? Ne dites pas que c'est par amour. À votre âge, l'ardeur du sang se calme et maîtrisée se fie à la raison. Et quelle raison choisirez celui-ci après celui-là? Vous avez des sens, sinon vous seriez inerte, mais vos sens sont paralysés sûrement, car la folie ne délire jamais, ni ne trouble les sens, au point même de ne plus distinguer être si dissemblables. Quel démon vous a ainsi, tu perds Colin-Maillard? Les yeux sans le toucher sans la vue, les oreilles sans yeux ni mains, l'odorat seul, la plus faible partie d'un unique vrai sens ne serait si stupide. Honte, rougiras-tu?
toi, enfer rebelle, si tu peux secouer les os d'une matrone, que la vertu ne soit pour la rente jeunesse qu'une cire qui fonde dans son feu. Plus de vergogne qu'en bondir à la passion dévorante, puisque le gel d'un feu si vif est la raison l'entremutude des cieux. Ahmed, tais-toi. Tu tournes mon regard vers le fond de mon âme et j'y vois de si noires taches dont la teinte ne disparaîtra plus. Ah, oui, et cela pour vivre dans la ransueur d'un lit graisseux, croupir dans le sucre, métifier, forniquer dans une page aventurière. Tais-toi, tes mots sont comme des poignards qui entrent dans mes oreilles. Un assassin, un rustre, un pantin, le 20e du 10e et même pas de votre maître ancien, un singe de nos rois, un nègre fin du trône et du pouvoir, qui a su prendre la précieuse couronne et qui l'a empochée. Un roi de carnaval. Peu après la mort de Philippe, tout auprès d'un ruisseau, un sol se penche, qui mire dans les eaux son feuillage gris. C'est là qu'elle est allée. Tressée de guirlandes capricieuses, d'orties, de boutons d'or, de marguerites et de longues fleurs pourpres, que les hardis bergers nomment d'un mot plus libre, mais que nos chastes vierges appellent doigts des morts. Et voulut-elle alors, aux branches inclinées, accrocher sa couronne florale? Un des rameaux, perfide, se rompit, et Ophélie et ses trophées agrestes sont tombés où l'eau pleure. Sa robe s'étendit et la porta d'abord telle une sirène, tandis qu'elle chantait des brides de vieux airs. Inconsciente peut-être de sa détresse ou faite de naissance pour vivre ainsi, mais que pouvait durer cet instant? Alourdi par tout ce qu'il buvait, ses vêtements l'ont mené à une mort fangeuse.